Margus, sina kui põllumees, kui oluliseks sa pead oma põldudelt mulla proovide võtmist? Pean väga oluliseks mulla proovide võtmist. Iga 5 aasta tagant on mul pilt ees, kuidas ma olen muldadega käitunud ja lisaks veel ka toetuste perioodil on vaja neid korra võtta. Kui sa nüüd mulla analüüside tulemused kätte saad, siis millist infot sa sealt esmajoones vaatad? Esmajoones vaatan mulla pH, seejärel baaselementid, et saaks teha oma plaanid väetise tellimise osas, aga samas juba viskan pilgu peale ka mikroelementide sisaldusele, et kui on neid vaja ka tellida, siis juba arvestan sellega. Iga põllumees, kes on mullaproovi võtnud, teab, et sellega on parasjagu palju tööd. Seega, selle planeerimist peaks hakkama tegema juba kontoris laua taga. Mõistlik oleks mullaproovi võtmine sisse planeerida oma külvi korda, tehes seda kas rohumaa, varajase odra või mõne talikultuuri järgi. Parim aeg mullaproovi võtmiseks oleks augustikuu, sest siis on eelmine saak just toiteelementid ära viinud ja muld nii-öelda elementidest tühi. Samas pole oluline, et see peaks alati juhtuma augustis, mullaproove võib võtta ka muul ajal, aga näiteks talviste proovide võtmisega on see oht, et osa elemente võivad olla vihmaga välja uhutud. Oluline on ka mullaproovi võtmise koht. Proovi peaks koguma sarnaste lõimistega muldadelt, aga võib võtta ka mõnest põllu kehvemast osast, et näha, milline on olukord toiteelementidega seal. Parim töövahend mullaproovide võtmiseks on mullapuur, millega võiks teha 20-30 torget. Mulda võib koguda ka natukene rohkem, siis saab proovi ära poolitada ja teise poole saata näiteks PRIA tarvis mõnda Eesti laboratooriumisse. Proovi saatmiseks kasuta Megalab mullakarpi, mille leiad oma edasimüüja koostööpartneri käest, sest sinna mahub täpselt analüüsiks vajalik kogus mulda. Enne karbi täitmist kirjuta peale ettevõtte andmed, samuti kultuur, mille põllust proov võetud on, ning märgiga alati sama põllu nimetus, sest nii on tulevikus hea võrrelda, millised muudatused põllus toiteelementidega juhtunud on. Kui proov on valmis, siis toimeta see oma koostööpartneri edasimüüja kätte, kes selle juba Yara Megalabi saadab. Nüüd ei olegi enam teha muud, kui oodata analüüsi tulemusi, mis reeglina saabuvad 7-10 päeva jooksul. Alates 2021. aastast pakub Yara Eestimaa põllumeestele laiendatud mullaanalüüsi teenust. See tähendab seda, et kui me siiamaale määrasime mullas elementide sisaldust, siis nüüd on sellele lisandunud ka mulla koostis. Põllumees saab täpselt teada, kui palju on mullas savi, liiva ja mullatolmu. Sellele tuginedes saab põllumees teha juba täpsemaid otsuseid. Kas oleks vaja kergematel muldadel väetada mitu korda või raskematel muldadel võib-olla anda ühe korraga. Lisaks saab raportis ka info mulla boniteedi, leostumisohu, vee pidamise ja läbilaskusvõime kohta ning mulla soojenemise kiiruse kohta. Analüüsi tulemuste lõpust leiab info ka magneesiumi, kaltsiumi ja kaaliumi omavahelistest suhetest. Kuidas nad teineteist mõjutavad ja tänu millele võib mõne elementi mullast kättesaadavus olla raskendatud. Soovime Eesti põllumeestele mõistlikke väetamisotsuseid tuginedes Megalab mullaanalüüside tulemustele.